Hello friend rok, ang tabuk Kali Puja thangnai, Kali Puja thangni ang ready wngjak. Auto reserve khe thangnai, auto bo sok phaijak. Mui hali puja jebate ready oyung, auto ano lungwi gi, ikkunu hali puja saje. Auto ano bocche, bojigwi ami hali puja sajer. Mo debo somot jer, mo debo budai tara ekkubar agon. Ar ami dijone mo hubuloi. Chwng tabuk thanglai tongo Kali Puja o. Ani buprang tirok borok poribar kaisa achuk laijak, hinkhe chwng khe cherai bai chwnwi. Jiyani phuru gari bhorti, sidi jata de salai o nokha mujungdi emon je jam oni age. Chwng tabuk sok phaijak Notun Bazar o. Gari bangmani si jaga sa si manya. Gari bo kwbang, bike bo kwbang, hinkhe ba nokhani sa si somoi manya. Auto tulnai ba phano joto somoi nei, emon je jam guri age mujungwi di. Ami ekku auto an side gurinei lami bong. Melat lungwi gi, kunu melat gure. Kali pujot lungwi gi. Chwng auto ni nokha bai sok phailai ha mela o. Tak guri lai tongo. Omo bwskang ni gate, naithok kha o gate. Omo khe poila ni gate wngkha ta. Chwng tabuk oro mela o sok phaimani 8:30 baji tongo. Hor wngwi borok bangduro. Borok bo bangkha. Hor wngkhe tei si borok bangnai. Ami ekku iyot lungwi di 8:30 baje. Kali pujot lungwi di 8:30 bajchi. Jetok bejire doi setok bini manujon. Ikkunu ami matto ni jebong, ese matto iyot bej dol oi aro. Protti bojor ele ene dol oi, Notun Bazar hali pujo bo. Ese so yanni dol oye, e bojor sari pala oye. Chwng tabuk tei kaisa dige sok phaijak, omo hinkhe gate naithok kha. Poila naimani boni sai omo tei kisa naithok kha. Ban rukung rogo ya, hinkhe ban rukung rogo mwtai tei kaisa tongo ya. Sajokmani bo naithok kha ya. Phoro pharo ini ecche ami ekku ini dol oye aro, sajiyoni dol oye. Chwng tabuk yang nainai gurigwi. Mwtai tongmani nogo guri nainai tabuk. Omo hinkhe ban, o bano sajokmani naithok khe light rogwi. Mondir tongmani o yang khe mwtaini mondir. Sema rogo tei naithok kha, oro ban rukungo sajokmani taklai aswk naithokya. Sajokmani gothokliya taklai. Sajokmani besi naithokliya, mondir le naithok kha. Chole doro wngkha mondir. Sema rogo tei naithok khe sajokjak oro, ban rukung rogo naithok khe sajokjak. Taklai aswk sajokliya. Tabuk ang mondir bising thangnai. Oro bo borok bangmani bisi hamya. Borok jam wng tongo bisingo. Mui ekku mondir o bidi somim iyot manuj jam o agon, somibar pot no pai. Sommungni mondir o bidire. Matto ecche aro. Mado iyot mondir bo thebongoi. Tei mado mondir bo dol oye ekku ang mondir o bidi simi sabongo. Chwng yang ban rukungo naibaiwi tabuk khe mato sok phaila ha. Oro matni mondir bising hanai. Oro mondir bisingo hanai tabuk. Chwng tabuk bisingo no halai tongo. Omo khe Krishna. Tabuk chwng mondir bisingo hanai. Bwskango jam wngmani dai dai se hamaya. Ami ikko mondiro bidire somai bongoi. Mondiro bidire je mujungedi jam jate jeno pare. Bangalo pujo na Bangal bej botti. Bisingo naibai di selfie nanai rok, photo bujaknai rok, video changnai rok bangmani naidi. Omo khe nager jula, omo hai waying wang waithubo kamaiya. Tei nager jula no bo ekbare suri no harong. Sade dol lage, suibar mone hoi, kintu dol ang suri no harong, mane sahaj no hulai. Mui iyot line thik agon, ikkunu ticket lomoi. Tei booking jaga no tungchene ticket lomoi. Oro jaga ticket nani borok kwbangma bachalaijak. Ang ticket najak kainwi, ani chwraini kaisa, ani kaisa. Ta oro train o kalainai, omo khe ani buprangni bihik, borok buma bwsa, chwng buma bwsa, chwng bo kwnwi kalainai gari. Borok kwnwi chwng kwnwi khe seat khulukmani seat sa se maya oro chwng buma bwsa kaklaijak. Ang khe ungkulukgo achukjak, ani chwrai khe bwskango achukjak. Jaga sa se maya. Single, single, single. Sasing sasing se ma achugo. Ang jaga manliya, ang khe ungkulogo se ma achugo, jaga kwrwi bwskango. Bwskango hinkhe chwraino achugjak, ang khe ungkulogo achugo. Bokhorok himani gari kagwi bokhorok hingjak tongo ang. Train gari no kakha, tak bokhorok him tongo ang, bokhorok himmani gari o kagwi. Ani chwrai achukjak o gari o, chwraino nahai tongo. Se gari tola ami ni borok mada bura temor, ami lamni tola ami aro ekdol uttun, aro ekdol solodon. Mada bura loja age. Chwrairokni gata manwi paijak, manwi nalai tongo chwrairokni gata. Tabuk chwng mela guri baikha, tabuk nogo thangna kha, tiffin rok nagwi, egg roll nanai tei chowmein nanai, tabuk nabai nogo thangnai kha. Ani video no naithokjak khe like, comment, share tei subscribe khaibai di.